Üç alim, Uilyam Kaylin, Piter Redklif ve Greg Semensa tibbiyet ve fiziologiya saasında Nobel mukâfatını aldı. Mukâfat uzviyet ücreleriniñ oksigen mevcudiyetine reaktsiyası saasındaki tedqiqat içün berildi. Alimler 900 000 dollar alacaq. Keçken sene tibbiyet saasında mukâfatnı amerikalı Ceyms Allison ve yapon Tasuku Honca aldı. Mukâfat rak hastalığınıñ muqavemet tedaviylev keşfi içün berildi. Bu afta da fizika, kimya ve edebiyat saalarında mukâfatlar berilmek kerek. Cuma künü ise Barışıq Nobel mukâfatı saibi ilân etilecek. Berilgen malümatqa köre, onı İsveç ekologiya faali Greta Tunberg ala bile.